Well, praise the Lord. Kamau te putren tumari Biblia ando Lukas 23, Luke chapter 23. Ai kamau tume te dikhen vareso desa interesting. Kai maybe soga chichi tosardian ande ko trayo. Vayala asundian leska ek data and it just puzzles you. Maybe it still hasn't settled with you well. Kana san ando Luke chapter 23, aresesava kai vremia ke o Jesus chirdel o trusul te aresel pe Golgota. Kotse kai karfosarde les, ai kotse kai vo mulo. On his way there, po drom kai jalas, line ke gaijes, Simon de Sirene, Simon of Cyrene. Kodo gaijo avelas avrial anda foro ai maladilo ke del andre ando foro vorta kana o Jesus jal po drom. O Jesus ava desa pharo leske o trusul, kai thode ka leske zea te angrel, pala sa kai marde les, ai avili e vremia ke pharilo leske desabor o trusul, ai len kadale gaijes, ai phenen leske te ajutil les, line o trusul le Hristos ko thode les pe leske zea, te angrel les. Simon de Sirene. Ando verso 27, phenel ke but manush lenas pe atunchi pala Hristos, ui kai phiravel o trusul, perdo o foro trubul te des tu oghi ke it's Passover, ai o foro Jerusalem perdolo, perdo, perdo, phenen le historians ke jande 2000 voia, 2000 voia ai dopas gaije avenas ando Jerusalem, perdo sas o Jerusalem. Pe kakia vremia kana sas Passover, kai celebrilas o zidovo, kana o Del ankaladia le anda Egypt. Ai mudarenas o bakro. Phenel e Biblia ke but manush lenas pe pala leste, and following him was a large crowd of the people and of women who were mourning and lamenting him. Y le seguía gran multitud del pueblo y de mujeres. Phenel, sai phendia sas sa o foro, numa thol rigate ke vi juvlia sas, sostar ke le juvlia si le kai mai zurales asundiolas lengo roimos. Asun so phenel, lloraban y hacían lamentación por él. O Jesus jal te pherel e voia peske dadeski. Jal te merel. Angrel o trusul. He's on his way to Golgotha. Jal karin e Golgota. Godia plain kai sas te merel. Ai zi kai jal, asunel ek roimos. Asunel o roimos le juvliango. Ai kasavo roimos si ke phenel e Biblia, they were lamenting him. Lamentación. Voinas, roimos sas. O zidovo sas prinjardo sar o rom, vi o zakono le romengo, kai ek data, akana meren le manush, le rom varvardion, de mai anglal merenas le manush, ai chaches, o manush hasarelas varekas ande peski familia, ai rovelas les, chaches rovelas les. Ai roven, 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 gadia de zurales, ta o Cristo, asun, trubul te aliares kako. O Cristo ke lesko gindolo thodino, lesko ilo thodinolo te jal te merel. Del pe kolo i dikhel pe kadala juvlia. Sar roven, sar lamentin, sar voin. Ai phenel lenge ek suato. Phendia lenge, hijas de Jerusalén, daughters of Jerusalem, ashaven tumaro roimos anda mande. Orden dia le. Stop weeping for me. Roven anda tumende, ai anda tumare glati. Weep for yourselves and for your children. No lloréis por mí, sino llorad por vosotras mismas y por vuestros hijos. Kana chitau kako kotor anda e Biblia, ai atunchi kana dikhau ke pason kadala gesa, ai dikhau sar ame le rom, E vi kal gaže žal pe kako. Amaro gindo mai but lo gadiki sar marde les, sar dukade les, vi o šojo kako kaj anklisto de uni bers palpale, The Passion of the Christ, Pasión de Cristo. Kana godi pason kadalake sa den pe duma pa sar de lungo sas le kafria, e kuruna kaj thude pe le kosero, ai sa čačivo si, marde les, o pharimos katar o trusul. It is very true. He suffered physically. Fizikamente čačeske halia baro kino, sar marde les. Čerde el šor anda lesko muj, dine les pelmi, marde muj lestar. But žanes vareso? O Kristo či mangel khonik te rovel anda leste. Či mangel khonik te rovel anda leste. Kana rovena le manus, ašadia le. Ai phendia lenge: rovena anda tumende. Rovena anda tumare šave. Pharo suato. Sostar? Phenel lenge: For behold, the days are coming when they will say, Blessed are the barren, and the wombs that never bore, and the breasts that never nursed. Phen ke avela e vriamia kaj phenena: Suntsome te aven godola kaj nastin te aven le glati. Suntsome te aven godola kaj nas le šave te bariaren. Sostar? Ke avelas e vriamia ke sas te phagaven o Jerusalem. En el año 70, in the year 70, 40 years after this, sa o Jerusalem sas perado pe phu. Nas bah opral pa bah. Phagade sa o foro, dine jag o temple. O emperador Tito, Titus, phabardia o Jerusalem, peradia o temple, ai phenen ke ži ande 1200 khera phagadia sas ai peradia sas. So, o Jesus wants to focus o attention kadale žuvleango, na lel tume mila ke me merav. Tume či žanen či so žal pe ke me žav te merav. Či aliarenas o plan le Devlesko, či aliarenas sostar vo merel, vo numa dikhen jekh manuš ke merel. O Kristo dikhela maj angle, kana von si te roven. Ai kamel te phenel lenge: e kris kaj avel pe tumende, či trubulas te dikhen tume so me nakhav akana. Ke so me nakhav akana si poskepimos. So tume si te nakhen maj angle, suntsome te aven kukula kaj naj le glati. Pala so sas atunči ande godia vriamia, maj pharo sas le deange kaj si le glati. Phen ke bahtale avena l žuvlea kaj naj le glati pe vriamia kana dela e Roma, o Rome, dela andre ando Jerusalem, ai phagavela le sa, naj maj misto kuča ke naj la glati, sar kukja ke trubul te dikhel sar te kerel te skepil peske glaten. Ai tode ma te gindo ma, so si atunči čačes o mensahe katar o trusul. What is the proper message of the cross? I tell you one thing, it's not about feeling sorry for him. Te tu aliares mila pala Kristo ande kadala gesa, musai te phenav tuke, na holiav pe mande, sa či prinžares misto pala soste mulo Kristo. Ai godo naj lažao, godo naj te dukhadios, godo si te kerel tu te phenes: apo kamav te žanav. Porque te ala o Kristo ašavel žuvlea te na roven, kamel vi agjes te phenel tuke, te na gindis ke kako ges si te aliares tu nasul pala mande. That's why me dikhlem Passion of the Christ. One time, never saw it again. Never. Či mangav dikhav les e dujto data. Žanes sostar? Ke la vriamiasa kana dikhlem godo šojo, dem po gor, ke o šojo kerdo lo te lel ma mila katar o Kristo. Kasavi mila lia le manusen ke gajži peli muli lia la ando ilo, ando šojo. Le gajže anklenas avri, ai sas jekh mila pala Kristo ande kako šojo. Aso na anklen le glatensa, meken le. Naj museum. Khangeri si, so meken le glaten, makar avela ceganoiske, kamav le borjoga te asunen. The message of the cross is not about feeling sorry for Jesus. As much as dikhes o rat, that's why me never čitav o šojo. Call me boring, call me whatever you want. Me never chitau shoyo. Me never chitau ek actor perdo rat te sai me da ma gogika, mugo Cristo ke mulo pala mande. I don't need Jim Caviezel in Blood. That's not him. I read the book. I don't need to see these fake movies. And the thing that these images do, kadala imágenes ke butivar thon, kote kako kai jo o actor sando rat ai sa, ai lo mui phagado, me lem sama ke mai but kerel le manusen te lel ek mila pala Del, ai chi das ame gogika amaro bezeh. Ai godo sentimiento emocional si so sa ka kadala juvlia. They had an emotional experience. They had, oh, dik, mudaren les, dik, nasti la kerel o trusul. O Cristo, nasti las mai. Nasti las mai te asunel lengo roimos. Ai phenea lenge: Ashaven. Na roven anda mande, roven anda tumende. To feel sorry for Jesus? No, we must weep for ourselves. O proper message katar o trusul si te avel shindo amaro ilo. Na pala so vo nakhel, numa ke pala mugo bezeh nakhel godo. And that's a difference. There's a difference about going through this emotional thing on Good Friday, but no change. Somol te roves ai chi phagudios. Somol te rovas, ai te avel amenge mila so nakhlo amaro Cristo, a o traio nai phagudo. Na mai ro pala mande, phenel tuke o Cristo. Ro pala tute, pala so ajukerel tu. Yes, there was physical pain, nails, crown, marde les, chaches si sa godo. Yes, there was betrayal. O Judas chumidia les, bikindia les pala tranda kotora rup. But that's not the main message of the cross. Kodo nai o mensaje katar o trusul. Yes, there was abandonment. Mekle le sa le disciples. O Peter sas o purvo kai phendia: Makar savoge mekena tu, me chi mekav tu, meklea les. Meklea les. O John chi phendia kanchi ai beslo ka trusul. O Peter but dia duma ai nai kotse. O kai chi phendia kanchi kotse sas. Ai o kai phendia but naslo. Yes, there was abandonment. But that's not the main message of the cross. Nai godo mensaje de la cruz. Marde mui lestar, insultos, phenel e Biblia, insults, torture. But that's not the main message of the cross. That's why there's no image there of a person dying. Because te ala o suato le Devlesko, chi shinel amaro ilo, soske te thos ek shoyo? Soske te dikhes ek image? Soske te amiuma kakire emociones, kakire emotions, te aliares tu tristo? Na. E vorba si dosta. O suato le Devlesko si dosta te janav so kerdia o Cristo pala mande. Ai te janav so si o chacho message katar o trusul. So what is the true message? If I need not to focus on the physical part, te nai ka dikhi o suffering físico ke nakhlo ai chacho sas, kai trubul chaches te jal amaro gindo on Good Friday? Mangav dav tu trin suaturia. O purvo si propiciación, propitiation. Kako suato arakhel les ando Hebrews chapter 2, verse 17, Hebreos 2:17. Kamav te dav tume suaturia kai trubul te sikios sar ek cristiano. And they all have to do with the work of Jesus po trusul. O sacrificio le Cristosko po trusul, nas numa te janes pa leske dukha. Numa trubul te janes sostar gelo pe godo trusul, sostar shordia pesko rat. Propitiation, propiciación, si ek suato kai arakhel le ando Hebreos 2:17. Therefore, he had to be made like his brethren in all things, so that he might become a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make propitiation for the sins of the people. En español phenel: Por lo cual debía ser en todo semejante a sus hermanos, trubusardia o Cristo te avel ek manus, para venir a ser misericordioso y fiel sumo sacerdote en lo que a Dios se refiere, para expiar los pecados del pueblo. Propitiation, mai arakhel les ando Primera de Juan 2:2, 1 John 2:2. 1 John 2:2 phenel gadia, "And he himself is the propitiation for our sins, and not for ours only, but also for those of the whole world." Y él es la propiciación por nuestros pecados, y no solamente por los nuestros, sino también por los de todo el mundo. So, kana e Biblia phenel ke o Cristo si amari propiciación. Jesus is our propitiation. Don't you want to know what that word means? Tela e Biblia phenel Jesús es nuestra propiciación. Me kamav janav so si godo suato. So si godo suato, propiciación. Propitiation. Baro suato si. Propiciación si e holi le Devleski dini rigate. Asun, e holi le Devleski dini rigate katar o bezehalo pala o sacrifice leske shavesko po trusul. The wrath of God removed from the sinner. Tu janes ke o manus kai sachi nai born again, kai nai arakhado mai ek data katar o Duho le Devlesko, tela e holi le Devleski lo? Janesas tu kodo? O manuso hasardo, nai numa hasardo, hasardo lo, a e holi le Devleski pe leste lo. Ke kai godi si ek manus ke del peske zea ka so kerdia o Cristo po trusul. Kai godi si ek manus ke chi mangel te phirel le Cristosa, chi mangel les ande pesko traio, desa busy lo plachal les e lumia, kako si ek manus tela e holi le Devleski. Suako manus pe kakia phu kai nai born again is under the wrath and judgment of God. Numa yek buki lel e wrath le Devleski pa ek manus. Numa yek buki lel e ira de Dios pa yek manus. Ai del la rigate. O sacrifice le Cristosko po trusul. Pala kodo e Biblia phenel ke vo si amari propiciación, vo si amaro propitiation. God's wrath is set aside and removed from the sinner because of the sacrifice of Jesus on the cross. O mensaje katar o trusul nai numa te lel tu mila anda Cristo. O mensaje katar o trusul si te naisil le Devleske ke namai holiariko pe amende. Ke namai leski ira, his wrath, his judgment is no longer pe amaro sero, namai e holi le Devleski. Propiciación, propitiation. Baro suato si. Numa mai bari si e buki ke kerdia o Cristo te sai avel vo e propiciación. E propiciación si e holi le Devleski pe chi me. Sas ek yag karin tute, ai o Cristo po trusul mudardia godia yag. Te na mai aves chingarime le Devlesa. Ande pacha san lesa akana. Pala o Cristo. Pala so vo kerdia. He is the Prince of Peace. O Príncipe de Paz andia pacha maskar ek Del kai si sunto. Ai ek manus sar tute, mande ke san bezehalo. Sar sa ek manus bezehalo trail kote ek Del sunto. Propitiation. O Cristo, he placated, o suato si aplacar la ira de Dios. To placate the wrath of God. O Cristo peske ratesa ashadia e holi le Dadeski karin amende. Mai mangav te dav tut ek suato, justification. Phen mansa justification. Justificación. Arakhas gado suato ando Romanos 5, ai verso 1. Ja mansa kotse, Romans 5:1. Jonathan, ja avri ka o security, because vo va trubulas te jal tar. Ai de les, chano le anda lovela kangriake, o varekastar. Ai de les tranda Starbucks desteliare, phen leske te ajukerel ame, okay? Te dastila. Te trubula te jal tar, te jal tar. But de les Starbucks desteliare. All right. Justification. Romanos 5:1, therefore, having been justified by faith, asun, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Justificados, pues, por la fe, tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. E justificación si kako the act of God in forgiving and declaring a sinner righteous because of the work of Jesus on the cross. Justificación si o Del yertil ame ai deklaril ka o bize halo, sar o Del si juez, ai vo he declares the sinner, deklaril ka o bize halo yertime. Deklaril les free of guilt, libre de culpa. Kodo bushol justification, it's a legal term. Si ek término legal. Justificación si sar ek manus dosalo avel angla o juez o judge, ai o judge chacharel les. O juez chacharel les. Sar sai tu ai me chacharasa ame angla Del? Na, me chi chacharasa ame angla Del. O Cristo chachardia ame. E buki le Cristoski po trusul na numa andia tuke pacha le Devlesa, ai na mai holi, numa vi yertil tu. Ai tratil tu, he treats you, sar te na kerdianas bize. A, kodo chi del amari koki te aliaras kako. But chi trubul te aliares completely sa, trubul numa te primis les. Te phenes nais tuke, Devla. Dikh akana, o Cristo po trusul. O Dad kerdia peske shavesa so trubulas te kerel amensa. Andia kris pe pesko shav, pe kodo trusul. Andia kris pe leste. Sostar? Ke arakhlia amare bizeha pe leste. Amare dosa sas pe leste. O Cristo nas bizehalo, vo chi kerdia chi ek dos. Numa sar manus lia amari dos pe peste. Ai phendia peske dadeske, ker mansa so sas te keres lensa. Apo sa e holi le dadeski avili pe leste. Ai kana yek manus, sar tute, sar mande, primis le Cristos. Jesus, tu san muro gazda, muro skepitori, kamav tu, yerti mure bizeha, ai rugis tu ka Del te skepil tu, ai o Del skepil tu. And you're born again. Akana o Del tratil tu tut sar tratilas peske shaves le Cristos. Thodia amaro bizeh pe pesko shav. So tratisardia les sar trubulas pe amende te avel les e holi. Amen trubulas te del kris. But atunchi lia e justicia, lia o righteousness peske shavesko, thodia les pe amende. Ai chi mai arakhel dos pe amende. Pala ke dikhel o rat leske shavesko, kai uzardia amen, kai haladia amen. Kana tu chitos kako ande Biblia, chi trubul te kerel tu, apo akana soi kerasa o bizeh ke kamas, na, chi aliardian kanchi. Kanchi chi aliardian. Te mangesa bolas tu pale. Ke chaches, you missed it. O manus chi jal te thol insurance po mobilo te jas te pharaves les. Muni keren les. Bushon chor. But en general, in general, chi thos insurance po mobilo te jas te pharaves les. Ek fialo, phenas nais tuke, Devla, ke yertisardian mure bizeha, chi jav akana te jav shudom ando bizeh, ande lumia. Ke vo lo dosta de lasho te yertil ma, na, mai arakhes tu. Makar si tu seguro, arakhes tu. Makar si ame o Cristo, ke yertisardia ame, en gratitud a El. E chachi respuesta katar o manus ke trail o duho ande leste si, arakhav ma mai but, te dav les gloria, te dav les honra. So, o Dad, amen. O mensaje katar o trusul si ke o Del justifikil ame, justifies us. Yertil ame. Ai deklaril ame uze. Numa na sivia. Moldia o rat leske shavesko. Vo pokindia anda amende. O Dad sas te malavel le chokanosa. Kana o Cristo dia andre, phendia: Yo pago. Me pokinav. Sas ek istoria, dumut kana sas le amperatsia ande Inglia, de 500 bers palpale, chi sera ma de so de sas. Ai sas kadoa imperato, ai maladilo ke leski dei, asun, e dei le imperatoski, phaglia o zakono. E dei le imperatoski, she broke the law. Ai atunčea ande godia vreamea sas vareso ke bušolas flogging, kai denas le dab sar ek bičosa pal zea. Ai denas le 10 bičuria pal zea, pala so ala kerde. Pala lako čorimos, trubunas te den la čena 10 var pal zea. Ai kon trubul te autorisil kako, who authorizes it? The king. Lako šao. Ai nastil te phagel o zakono ke leski dei si. Musai te ankerel o zakono. Makar dukhala les. Ai dine la jekvar. Ai dine la duvar. Ai phenea: Šave, nastiv te mai dikhav kado. Ai ulisto pa pesko trono, ai lea peski rahami tele imperatisko, his robe of a king. Ai lea pesko gat tele. Ai thodia peske zea. Ai phenea: So sas te lel voi, pheras o zakono, numa den ande mure zea. O zakono si te pherdiol, numa lau me e dab. O Kristo pherdea o zakono le dadesko pala tute, pala mande. Numa či trubusardean tu te meres. Lea vo e dab, lea vo e kris, lea vo e arman. Propiciación, e holi le Devleski dini rigate. Justificación, justification, o Del deklaril tu justo. Pala e justicia leske šaveski. You're just because of the righteousness of Jesus. O Del iertil tu. Ai trito, e kache getos. Te kamena, phralalen, akhel. Redemption. Redención. Redención, redemption, Romanos 3, ai verso 24. Romans 3:24, phenel kadia: Being justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ Jesus. Siendo justificados gratuitamente por su gracia, mediante la redención que es en Cristo Jesús. Redemption is this, a sinner being saved by God from the eternal consequences of his sins. El pecador siendo salvo por Dios de las consecuencias eternas de su pecado. O soato redemption si the act of being purchased by the payment of Jesus' blood. Redención si te aves pokindo pala o rat le Kristosko. Ame usis kado soato, to redeem. You ever heard that word, to redeem? Redimir. Kana varekon thol ek sumagi, phenes, I need to redeem it. Trubul te redimiv la. Ai den tu ek redemption ticket. Ai butivar phenes, trubul te sigianas te pokinas e sumagi te na phabol. It's amazing ke o soato ke usil o Del karin o iertimos, kana skepil ka ek bezehalo, si redemption, redención, un pago, ek pokin. Tu gindisas ke sumagi si bari buki te phabol. Ai e alma le manuseski te phabol ando infierno. Nai bari buki godia. Sai avel tu sa o sumnakai. Kodo sumnakai jekh si te phabol. Ai e alma le manuseski, the soul of man, of a woman, nai mai kuchi. Sar godo sumnakai ke hala me briga te na phabol, godo sumnakai keres sar keres te pokines les, te redimis les, to redeem it. Ai bistras ke we have a soul that's worth more than gold. Si ame ek alma ke mol mai but sar fer savo sumnakai pe kakia phuv. Ai le Devleske sanas kuchi. Te redimio. Na lovensa, he did not redeem us, he didn't pay for us with money, with silver or gold, but by the precious blood of his Son. O rat leske šavesko usisardea les o Del sar ek pago. E redención si ek baro soato ke sas ek pokin pala tute. Či mai san kiro. Kana varekon pokinel pala tute, lesko san. Kana varekon pochinel pana tute, lesko san. E kana varekon pochinel pala tute te na žas ando infierno, te na žas in hell. If Jesus with his blood paid for you not to go to hell, shouldn't we be grateful for the rest of our lives? Pe sa mugo traio luvudiv tu, Devla. Pe sa mugo traio dav tu gloria. Because pala kiro rat, Jesus, me chi žav ando tano nasun. Pala kiro rat sim pochindo, ai chi mai sim la lumiako, chi mai sim le dusmanosko, ai chi mai sim chi mugo. Lesko sim. Do you understand these words? Do you understand the message of the cross is not you feeling sorry for him? It's about understanding the atoning work of Christ. Leski buki po trusul sas mai but sar mila, Devla, so nakhlo ki o šav. Na. O Kristo jekh data šordea pesko rat. O Kristo na mai pe jekh trusul. Nai sostar te mai lel tu mila, kanči. Vi kana žalas po trusul chi mangelas te len le mila anda leste. Apo akana 2000 bers pala godo. Žuvindo lo. Kao trito ges vustilo. Na mai mulo. Apo akana te avel tuke mila anda leste. So kerela tuke atunči? So phenela amenge? O ges kai merelas chi mangela konik te lel le mila anda leste. Apo akana ke žuvindo lo chi mai kan merel. It's a crazy thing to feel sorry for Jesus 2,000 years after he's been risen and never to die again. If you're gonna feel sorry, te alas si te tristos ame. Žanes savo si e tristesa ke trubul te avel ame? Ke chi las ame dosta pala leste. Ke chi kamas les dosta. Ke le manus mai fuga han ai pen pe kako ges, ai mation, ai khelen, sar te aven pe godo skamin te luvudin le Devles. Eta i mila. Eta le asua ke trubul te šoras pala o hasardo. Ai asua also pala kuko kai vivo, but avel kai khangeri. Ala tu, ala me. Ai amaro traio nai pa godo. Nai vi godo mila. So if you're gonna feel sorry on Good Friday, don't feel sorry for Jesus. We need to feel sorry for ourselves. Vorta phendea la o Kristo. Roven anda tumende. Anda tumare šave. Sostar? But anda amare šave chi kai khangeri chi aven. Rov anda leste. Rov anda late. But anda amare nepoci nai kai khangeri, but anda amare dada, but anda amare phea, phral nai ande khangeri. Vorta phendea la Kristo. Na roven anda mande. Roven anda tumende. We need to begin to be a church ke chaches dukhal ame pala o hasardo. Amaro Del, chaches o mensaje katar o trusul, Devla, nai te avel amenge mila anda Kristo. O mensaje katar o trusul si te das pogor sostar vo mulo. Ai kana das pogor so si propiciación, so si justificación, so si redención, propitiation and justification and redemption. And so many other words, Devla, ke arakhas ande Biblia, adoption, adopción, kai o Del lel tu sar ek šav, sar ek šej leski. Kado si o mensaje katar o trusul, Devla, ke trubul te avel ande o ilo savorengo. Mugo Del, rugiv ma, ame kai sam katse, te chaches, Devla, dikhas pe amaro traio, sar sam tusa. Rodas tu chachimasa? Kamas mai but anda tute? Chaches ke chi sam perfekturia, Devla, numa tu san perfekto. Numa, Devla, kamav te rodav tu mai but. Kamav te hal mai briga te prinžarav tu. Kamav te voliv tu mai but, kamav te sakrifikiv mai but anda mugo traio. To please you, Lord. Te avas, Devla, chaches drago ande kire yakha. Mugo Del, ažuti ame te mai das rigate e lumia, le holia, o kamlimos pala le love, el brigi pala kakia lumia, ai ažutisar ame, Devla, te rodas tu mai but. Terno, phuro, savore kai asunen akana, Devla, te rodas tu chachimasa. Mugo Del, pasos akana ka kiri sinia. Ai, Devla, chaches, te si ek gest.